Despois de 36 anos realizando as descripcións dos premiados anuais dos Amigos de Pontevedra, José Luis Fernández Sieira deixa no seu cargo o xornalista Xavier Fortes. José Luis, que es una persona entrañable, muy pontevedresa, yo diría que tiene un perfil entre conservador y anarquista que le permite tener registros bastante variados y además dominar todos los palos, desde los toros al fútbol, a los actos sociales, religiosos, militares y sobre todo musicales, ¿no? Ha dado un perfil y ha engrandecido la Asociación de Amigos de Pontevedra y sobre todo con la gracia que tiene leer las semblanzas ese día víspera de la peregrina. La verdad es que era un placer reunirse allí donde nos reunimos y escuchar no solo lo que dice, sino cómo lo dice. Fortes foi o encargado de comunicar este xoves os galardoados deste ano. Os premiados son o adestrador do Teucro Quique Domínguez, a restauradora Helen Fontoira, a investigadora farmacéutica Ángela María Martínez, a etnóloga Paula Fandiño, o histórico xogador do Pontevedra Tito Estévez, o xefe do laboratorio do Hospital Domínguez Quirón Saúde Miguel Ángel Vázquez e a empresa Setca. Esto es en lo que se refiere a en sí los premiados de este año, que, como decía, hasta ahora en los últimos tiempos remitían a los medios como una nota. Consideramos que hay que darle la preeminencia y proyección que precisa y convertirlo en un acto más del verano pontevedrés, la rueda de prensa donde se comunican oficialmente los premios. Y queríamos empezar recuperando esta tradición con un hombre tan tradicional y entrañable como José Luis Fernández Sieira, del que ya no vamos a poder disfrutar sus honrosas semblanzas cada sábado en la peregrina. Todos os premiados foron elixidos por unanimidade do xurado e recibirán o seu galardón o sábado da Peregrina, o 12 de agosto, no tradicional xantar no Pazo da Cultura.